Һаумығыҙ, һаумығыҙ, ҡәҙерле дуҫтар, хәйерле кис барығыҙға ла. Так, бына ситкә алып торайым. Урта тормаһын. Так, бына хәҙер әгәр ҙә мин ҡаушап китһәм, әҙерәк була поддерживать итергә сәпәкәй һуғып яраймы? Мин фатирҙа йәшәүҙең плюсы бар икәнен белеп ҡалдым. Фатирҙа йәшәгәндән бирле минең дуҫтарым күбәйҙе һәм белеп ҡалдым, улар мине шул тиклем яраталар, хатта ҡайтҡылары килмәй. Минең менән бушлай йәшәп тик яталар һәм минең Google поисковигында бер генә бер нисәмә һорау еш осрай башланы. Нисек алдарға өйрәнергә? Нисек дуҫтарҙы фатирҙан ҡыуып сығарырға? Нисек көйгән ботҡаны кәстрүлдән соҡоп сығарырға? Һәм беҙгә фатирға бер һимеҙ дуҫ урынлашты. Һәм ул барыһын да күберәк ҡуллана. Күберәк ашай, оҙағыраҡ душта йыуына һәм күп урында ала фатирҙа. Шуның өсөн хәҙер ул фатир өсөн күберәк түләй. Айына, айына ҡапыл бер тапҡыр аҡыллы уй килә башыма. Фатирҙы йыйыштырып алыр кәрәк тип. Ләкин нисек килә, шул ук ҡапыл кире китә. Шуға дуҫтарым сыҡһалар, аяҡтарын һөртөп сығалар фатирҙан. Бына һеҙ беләһегеҙме, мин романтикмын. Сөнки яратам тәҙрә төбөндә ултырырға, китап уҡып һәм сәй эсергә. Йә, ысын әйткәндә, ноутбугым боҙолдо, һатып алырға, ашарға аҡса юҡ. Шуға бер дуҫ фатирға алып килде аквариум балыҡтар менән. Ләкин хәҙер балыҡтары юҡ. Зато тамаҡ туҡ. Бына эргәлә, эргәлә беҙҙең бына бер эргәлә беҙҙең Пышка кафеһы бар. Шул Пышка кафеһына шундый зифа буйлы матур ҡыҙ һатыусы булып урынлашты. Һәм шуны күреү менән ғашиҡ булдым. Бер аҙнанан килеп инһәм, танышам тип, ул үҙе пышкаға әйләнгән. Шунан һуң уйланым. Ярай, ул ҡыҙыҡай, икенсе ҡыҙыҡай эҙләп таптым. Шул ҡыҙыҡай менән осрашып йөрөй башлағандан һуң, дуҫтарым миңә ҡарай башланылар. Теге дөньяға киткән кеше һымаҡ. Сөнки бер вакыт килеп инһәм, фатирға бүлмәлә егетләр һөйләшеп ултыралар. Әйтеп, боулингта булдык, барып килдек, күңелле булды, дип, шуннан мин бардым да, ә, ниңә мине саҡырманыгыз, дип, тегеләр миңа карадылар. Динар, ну, хәҙер һин бит тегенәй булдың, ҡыҙ менән. Мин шунда, әлбиттә, үпкәләнем. Һәм бер аҙ ваҡыт үткәс, дуҫтарҙан берәүе миңә килде лә, Динар, миңә аҡса биреп тор әле, ти. Шунда мин аңа ҡараным да, һин оноттоңмо әллә, мин бит хәҙер теге ни булдым, ҡыҙ менән. Шулай, ошоно менән тәмам. Ҙур рәхмәт, дуҫтар, барығыҙға ла.